PNTL deteta ona formuláriu ne'ebé virál iha média sosiál Facebook, ne'e mai husi ID falsu no irresponsabilidade. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, husu ba timoroan sira atu labele fiar ID falsu sira ne'ebé lansa informasaun falsa iha média sosiál. Tanba informasaun ida-ne'e bosok, no Komandu PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál konfirma ona ho nasaun ne'ebé mak ema uza ID falsu hodi habosok sidadaun sira, i nasaun refere rejeita katak sira la iha vaga online. Relasiona ho publikasaun sira ne'ebé agora daudaun lansa, ema lansa iha média sosiál. Polísia Nasionál Timor-Leste haree no analiza publikasaun sira ne'ebé mak ema lansa iha média sosiál. Ami deteta katak iha modus operandi ba rua. Ida modus operandi bosok, hodi hetan osan husi vítima sira. Ida seluk modus operandi ba tráfiku umanu. Tanba ne'e, formuláriu sira-ne'e ami foti, dokumentu sira-ne'e ami foti iha média sosiál. Ami deteta katak ida-ne'e lansa balu, lansa husi ema ne'ebé uza ID falsu. Polísia Nasionál deteta katak ida-ne'e lansa husi ema sira ne'ebé uza ID falsu. Tanba ne'e, ami hato'o mensajen preventivu ba inan-aman sira, maluk alin joven sira, atu kuidadu, prenxe formuláriu sira-ne'e, tanba ne'e modus operandi husi kriminál sira. Modus operandi mak hanesan ohin ha'u temi, bele atu hasai osan, bele mós uza ba modus operandi tráfiku umanu nian. Saida mak sei akontese se ita-boot sira tama iha rede ne'e? Primeiru, ita enxe hotu tiha, dala ruma sira bele husu osan. Segundu, lori ita atu tama iha rede tráfiku umanu, mensajen tama mai iha ne'e atu bá Amérika, maibé lori fali ba ita nasaun destinu tráfiku umanu nian. Ami halo koordenasaun ona ho parte embaixada balu, atu husu tuir, loos ka lae, nasaun, ita-boot sira-nia nasaun oferese servisu ba ami timoroan sira. Sira hatete katak ne'e la loos. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.